Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan-mainan berlumpur. Lihat, widih, lumpurnya berwarna biru teman-teman. Kita akan membersihkannya. Kita masukkan ke dalam wadah ya teman-teman. Widih, bulldozer sepertinya. Wow, seperti motor balap. Apa ini teman-teman? Kita kumpulkan semuanya ya. Ini sepertinya keren-keren mainannya teman-teman. Apa ini teman-teman? Panjang sekali. Wow, seperti truk, seperti mobil off-road. Apalagi ini teman-teman? Kita ambil satu persatu. Ini mobil balap sepertinya. Apa ini? Seperti tangga teman-teman. Sepeda sepertinya. Apa ini teman-teman? Keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan semuanya. Satu lagi teman-teman. Apa ini? Lihat, seperti donat. Kita akan membersihkan semua mainan ini. Wow, lihat teman-teman, air bersih sudah kita persiapkan. Kita akan membersihkan semua mainan-mainan ini. Apa ini? Widih, lihat roda truk tronton. Wih, keren sekali ya teman-teman. Kita ambil satu lagi. Apa ini teman-teman? Wih, kereta Thomas. Hehe, gokil. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, motor balap. Sangat keren teman-teman. Kita bersihkan lagi. Apa ini? Lihat, panjang sekali. Widih, lihat kereta Big Boy teman-teman. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi teman-teman. Apa ini? Widih, lihat Telolet. Wih, gokil teman-teman. Apa ini? Wow, rel kereta api. Widih, keren. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, sepeda balap. Nakagawa on the outside and he flies and just gets there. 66.71. Sangat bagus teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Apa ini? Lihat. Widih, mobil pick up. Keren. Apa ini teman-teman? Widih, gerbong kereta api pengangkut kayu. Widih, keren sih. Kita bersihkan lagi teman-teman. Apa ini? Wow, mobil forklift. Lihat, keren. Selanjutnya apa lagi ya teman-teman?
Widih, kalian tahu ini sepertinya. Wih, motor balap teman-teman. For that 8th place, and Vinales once again showing the pace that he. Wah, apa ini teman-teman? Sepertinya truk. Iya benar, ini adalah truk molen, truk mengaduk semen. Widih, sangat keren ya teman-teman. Kita bersihkan lagi. Apa ini teman-teman? Widih, truk kontainer. Widih, mantul sekali teman-teman. Kita bersihkan. Apalagi selanjutnya ini? Lihat. Ekskavator. Hehehe, kopi sekali. Apalagi ini teman-teman? Widih, lihat teman-teman, ini adalah bulldozer. Wow, sangat keren ya teman-teman. Apalagi ini, lihat. Widih, mobil off-road. Wow, sangat keren teman-teman. Kita bersihkan lagi. Widih, lihat. Ini adalah mobil balap. Sangat keren. Terus ini ya teman-teman. Satu lagi, lihat. Apa ini ya teman-teman? Widih, lihat. Ini adalah mobil Lamborghini. Sangat keren ya teman-teman. Semua mainan sudah kita bersihkan. Kita sudah dulu. Kita lanjutkan besok lagi teman-teman.